Khazani puitu klainai Kristoni joto taku te bukuksong. Phaijising tini 28 February phasalni o salo marbaisija Koktwma Kahamni bisingthai kaituni kokno kanawi na lefirwana Mark chapter 10 ni verse number 1 ni simi 12 jora. Jishu aroni kutului Judea amjoyo thangkha Jordan timani ayang naro bo thangkha lukurok haino hai bini thani kuthum phaikya hake sekangrogo phorongma haino bo borokno phorongkha pharisai makni maktham bini thani phaiyi bono khyo kazarana naikya chungno sadi hikno kagai mano hnai chini kerango sadasa hnai borok sungkha Jishu hai hini sungkha musinorokno tamohon borok hai hini sakha kaksen sei rikhe hikno kagai rohoroi mano hnai musi sungno hno Jishu borokno hai hini sakha noroktui khasiya rokno phorongna bagui musi adagi mano sei klangkha phiaba agi sirisiti phuru hai hini sajakha kaitor borokno chalabai burikhe swnamkha omoni baguino borok buma bufa bai kagai bihikbai thansa ongnai haki a könui kaisa ongnai abo baino borok tei könui liya kaisa sei aboni baguino kaitor thepamano borok ta sakak thung borok noksingo kipilui thangke sagri rok Jishuno aboni kok sungkha bo borokno hai hini sakha hikno kagui tei khoroksa bwrui nanai bo lupjase abo haino bwsaino kagui tei khoroksa chwla nanai bobo sinalsi mongkha subraini Koktwma Kaham subrai Jishu Kristo ni mung lobjak thung